Rang khai thangkha. Bisi khoti wngkha rang. Mungsa kwrwi kha. Rang bisi khangkha. Ani ri song joto khampaijak. Ani chwraini kagoj potro bo joto khampaijak, manwi mungsa bo marwkya. Oh. Aphuru nogo borok da tong, o somoyo? Nogo borok de tong, o somoyo? Ni nogo borok de tong? Ni nogo borok de tong? Ani nogo borok tongo. Bini kya dai di tongo. Bo khe kwrwi. Bo kwrwi. Oh, bo kwrwi. Bo bwsa kwrwi. Oh. Bwsajwk bwrwi twi kuran thango, bo khle oi jang thango Malonbari go. Bo khle. Oh. Akhe bihi kya dai di. Bwsla song tongo, borok khe mai mi songnai tongmani, ak kaisa hor phai di borok. Oh. Narwk maliya ta. Oh. Kai bom sakri mai, mai mi sung pai tra o bini bahajwk bwsla rok le. Thik ase. Rang khok puisa ses khampai ha kwrwi. Tabuk to election ni somoi, khwnagari re, tabuk to election ni somoi, nono chwng jekono kisu ektu khainani phano tabuk to ei muhurte khai mangla, ha? Eka to election ni somoi khe to ektu somosya tongo chini, bujina nangan bwle, hai diba? Bujo. Hingke kebo complain khaikha hingke kai chini ektu somosya tongo. Jai hok chwng candidate phainai nongni noro chubanai chwng norok ta wanadi. Hingke kai chwng omono chini bubagra no sanai je amtwi para o Moniram para o chini borokni nok omtwi khamkha chwng omono bono ang report rinai. Bujkha de do? Kok khaina ta wanadi chwng ja kisu wngkha ektu naiyano chwng tam khaiman tabuk ha. Tabuk to media rok borok tisai tongo, aboni bagwi chwng uyang bo naiyan hwnwi nini chera nini nok. Ha hingjak bo, phaiwi nai phaikha chini oro tini berman kwlaijak, chini Tiprasa rok miya hor thani o, o nogo nangwi. Monirampur ni Bodi Para. Tini chwng mo Purbo Mohoripur tai Bulatoli kendroni constituency ni under o mo Monirampur ni Buddhi Kumar Wajapara o nok khamano chwng phai naiphaikha. Mo belai kheno chini bwkhano kosto rikha, tamni hinba bini sudu nok simi khamliya, rang puisa, ri chum bebak no jotono khamwi thangbaikha, kunu documents bo kwrwikha. Eka omono karwi bo bini kwbangma rubber bagan hor nangwi khamwi thangkha. Ekdom mo o amchaini jotoni kaisa durgom elaka. Eka oro lama rok bo aswk hamtaiya je bigoto sorkar rok oro kunu khailiya, tabukni sorkar bo tabuk se jora o amchaio kunu khlaiya. Eka kai borokni oro sobse kosto ang tini phai je nukphaimani khe twini belai kosto, borok twini belai khe oro kosto bo tongjao. Eka kai chwng tabuk election ni somoi chwng phainai phaikha chwng khairokha borokno belai kheno bwkhao chini kha khammani kwlaikha borokni ahaino chini bo mukti kwlaijak. Kai chwng jototuk sombok tabuk to election ni somoi chwng kunu khaina muchung phano chwng khlai maya. Election paimani pore o oboisoi wngkonai. Hingkai tini chini candidate bo sabrumo kisa samung tongmani bagwi tini bini election ni samung tongmani bagwi bo ma thangkha. Bekai election ni pore o khai chwng khwnai chini candidate Debojit Tripura ni buta bo ang bai phaikha, tini chwng nainani phaikha, chwng jotono naikha guriwi nok nukhungni borok bai bo kok salaikha. Chwng omono o parani borokno chwng kok ri kwlangnai je chwng jototuk sombok chini torof theke jototuk sombok chwng sahajyo khlainai ebong o kamini o je nukhung khungnwini borok je khammani mono bo chwng chini bubagra, ha bubagrano chwng janoknai, jate bono kisita bini torof theke bo kisuta bono khairogwi chubachu rohornani bagwi ang sanai. Hingkha kai ang kha khlaio, jehetu hor nangwi thangkha, tai to chwng nok tong komya, twrwk twrwk khai bono jahate kai taisa establish khlai manani bo tei bini nok nukhungno bo tei khe tangwi mano, ba ang khai mano chwng abo jotesto ja chini pharisak chwng chubanai, iko omono ta chini kok. Haripur Buratoli kendroni Monirampur amchaini je chini tamno Purbo Mohon, Purbo Mohon Tripura. Purbo Mohon Tripura ni je rubber bagan ni hor nangwi je khamkha, chwng phaimo phai naiphaikha. Eka oro nok khungnwi ni nukhungni borok ni bo nok khambai khungba khamkha. Eka aboni bagwi no chwng belai khai no kha khamkha je obo aswk bini kosto khaiwi bo bagan khlai tisamani omo hor nangwi kham thangmani bagwi ekdom khub gorib poribar, tai omo durgom elaka. O amchaio twi rokni bo khub belai kheno obab. Lama rok bo khub hamya. Tai oro fire service bo phainani moton somoi chesta nakha, kintu lama hamyani bagwi oro o wngwi maya. Kai tabuk to election ni somoi, kai jai hok, chwng oroni lukurokni je khoi khoti wngkha, je nosto wngbaikha manwi rok, bagan rok ba nok nukhung rok, chwng mono chini bubagrano sanai, bubagrano sawi jahate borokno kisa help khaimana mane chubanani bagwi chwng sanai, chwng report khainai ang, kai ang kha khlaio election ni pore bono chwng borokno omoni bagwi ja nangmani kisu chini chubachu jari chini pharisa chwng borokno chubanani bagwi chwng chaitoknai chesta khlainai ta. Tei kai tabuk jehetu kham thangkha, omono tai wngkona nangliya. Tei kai twrwk twrwk khai ta waisa chwng kosto khlaiwi bagan ma khaipinai, aboni bagwi chwng tamo chubai man chwng abo chaitoknai ebong chesta khlainai. Hambai. Hwnkhe kai ang o Purbo Mohoripur Buratoli kendroni Tipra Mothani Central Committee ni observer, hwnkhe kai tai Tipra Mothani CWC member ang. Hwnkhe aboni bagwino tini oro daityo khlaimani bagwi ang miya hor khanama loge loge no khobor mankha, khobor manma bagwi chwng tini naina phailaikha.